Merhaba. Bu videoda Oppo A5 Pro'da VPN kurulumunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle Google Play Store açmanız gerekiyor, ardından arama çubuğuna tıklayın ve Turbo VPN yazıp aratın. Sonra bu uygulamayı seçin ve yükleye tıklayın. Daha sonra aç'a tıklayın ve kabul et ve devam et'e basın. Şimdi bu reklamı kapatabilirsiniz. Ardından izin vere ve göndere tıklayın. Sonra VPN'inizi başlatmak için bu butona tıklayın ve tekrar izin verin. Şimdi bu reklamı kapatabilirsiniz ve gördüğünüz gibi Hollanda'da VPN'e bağlandım. Bu video bu kadardı. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.